The National Coronavirus Command Council has decided to extend the nationwide lockdown by a further 2 weeks beyond the initial 21 days. Kani baphi sisisam? Kani? Hlala ke ngoku, hlala phantsi, hlala phantsi, hlala phantsi, sizakubopha, hlala phantsi. Hlala phantsi. Ngase kuziwe nalo mntu uthe yi-2 weeks, sithi phe ngokuba uthe yi-21 days. Nokuthula! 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 Fike zingaphi sinxanile? Ayincedi, inceda ntoni? Ndome ndiziinkuni kule ndawo ndikungandiqhuyitha ndilayo. Ngezincama zitya imbamba. Kuba siyafa yile mbamba. Iyasibulala. Jonga! Imbamba. Siyafa. Le mbamba iyasikhoboza. Yara Jesus got me, help me. Kunenithandaza. Ufuna urhulumente ayivale laa ndawo. Hayi, anditsho, kanditsho. Akho nethunzi. Hayi, yifilimu.